Perfekt. Liige. Püülmann. Paneme sooja. Kuule, aga proovime. Okei. Kuule, mul on päris kuum. Mul on tähtsalt leigem. Aga miks see on nii? Aga mõlemad kruusid olid sama kaua pliidil ja said sama kaua soojust. Oota, aga mida see tähendab üldse, et said soojust? No, soojus on üks energia esinemise vormidest. Ja soojust saab anda hulgana, mida me nimetamegi soojushulgaks. Ehk siis praegu me andsime kuuma pliidiplaadiga teele mingi soojushulga. Soojushulk pole tükike, vaid see on energia. Ja soojushulgaks nimetatakse keha siseenergia hulka, mis kandub ühelt kehalt teisele, ehk antud juhul pliidiplaadilt, kruusile ja teele. Aga ma olen ka kuulnud sellist sõna nagu temperatuur. Ja mis vahe üldse on temperatuuril ja soojusel? Oma loomult on need kaks mõistet väga sarnased. Temperatuur on füüsikaline suurus, mis iseloomustab keha soojuslikku olekut. Soojus, nagu me juba ütlesime, on energia üks vorm. Soojus seisneb aineosakeste, ehk molekulide, aatomite ja elektronide korrapäratus liikumises ja omavahelises põrkumises. Mida intensiivsemad põrkuvad ja liiguvad aineosakesed, seda soojem on see keha, mida uuritakse. Seega, lihtsustatult saame öelda, et soojus kirjeldatakse temperatuuriga. Kuidas siis seletada, miks ühes kruusis on kuumem vesi kui teises? No aga esiteks sellepärast, et minu tassis oli vähem teed. Mida rohkem on ainet ehk massi, seda rohkem tuleb soojust anda, et see soojeneks mingi kraadi võrra. Seega, mida rohkem on vett, seda rohkem on ka soojust vaja lisada. Ja kuna minu kruusis oli vähem vett, piisas ka sellest soojusulgast, mis teele anti, et seda meeldivalt soojaks teha. Suurema koguse tee jaoks jäi seda aga väheks. Loogiline on ka ju see, et mida soojemat teed tahame, seda kauem me peame seda vett soojendama. Seega, mida rohkem tahame temperatuuri tõsta, seda suurema soojushulga peame me veele andma. Seega, sõltub antav soojushulk lisaks massile ka temperatuuri muudust. Aga kui soojushulk sõltub massist ja temperatuuride vahest, siis kas kõik ained soojenevad sama soojushulga puhul täpselt sama palju? See on igati hea ja mõistlik küsimus. Kui me paneksime ühele pliidiplaadile veega kruusi ja teisele pliidiplaadile samasuguse kruusi, milles on sama palju vili, ning kui soojendaksime neid sama kaua, siis mõõtes kruusi temperatuure, näeme, et need on erinevad. Seega peab temperatuuri tõus olema seotud ka erinevate ainetega. Tegelikult on olemas veel üks füüsikaline suurus, millest me rääkinud pole. Selleks on erisoojus. Aine erisoojus on füüsikaline suurus, mis näitab, kui suur soojusulk on vajalik selleks, et tõsta 1 kilogrammi massiga aine temperatuur 1 kraadi võrra. Õlil ja veel on erinev erisoojus. Täpsemalt õli vajab umbes 2 korda vähem soojust, et tõsta temperatuur 1 kraadi võrra kui vesi. Nüüd oleme jõudnud koos sinnamaani, et me teame, millest kõiges see soojusulk koosneb. Kehamassist, erisoojusest ning ka energia muutumisest, mida meie olukorras mõõdame temperatuuri muutuse kujul. Teades need fakte, saame paika panna soojusulga arvutamise valemi. Seega saame me võrdlemisi kerge vaevaga arvutada näiteks välja, kui palju soojusulka läks meie TV soojendamiseks. Ja selle valemi põhjal võime veel mõtiskleda, miks meil ühes tassis teevesi läks kuumaks ja teises ainult leegiks. Millised selle valemi komponendid olid erinevad ja millised olid võrdsed? No, soojusulk oli mõlemal sama. Mõlemad olid sama kaua, sama kuuma pliidiraua peal. Eri soojus oli sama, mõlemal puhul oli soojus sääks vesi, aga erinev oli keha mass ja sellest tulenevalt tuligi erinev temperatuuri muutus. Aga mis oleks olnud, kui ühes oleks olnud näiteks vesi ja teises liiv, või kui pliidirauad oleksid olnud erineva kuumusega? No siis oleks olnud olukord teissugune, sest kõik need tegurid siin valemis mõjutavadki meie lõpptulemust. Ehk siis kokkuvõtteks. Soojusulgaks
nimetatakse keha siseenergia hulka, mis kandub ühelt kehalt teisele. Soojushulk on keha erisoojuse massi ning temperatuuri muutu korrutis. Aine erisoojus on füüsikaline suurus, mis näitab, kui suur soojushulk on vajalik, selleks, et tõsta selle aine 1 kilogrammi temperatuuri 1 graadi võrra. Aitäh vaatamast ja ole mõnus! Kindlasti anna kommentaarides teada, kuidas see video meeldis, mis küsimusi tekitas ja muidugi telli videoopsi kanalit ning jälgi videoopsi tegemisi ka Facebookis ning ka Instagramis. Me teeme need füüsika videoid koostöös loodusainete õpetamise ökosüsteemi pakkuv iduettevõttega Praktikal. Ja see tähendab, et meie videod põhinevad Praktikali õpilugudel ning käivad hästi kokku teiste digiõppematerjalide ja põnevate katsetega, kus saad õpitud oma käega järgi proovida. Kui sa ole veel Praktikaliga tuttav, uuri kindlasti kodulehte praktika.ee.